Hello guys, sabi to Heritage punji dia. So, morung morung na, Tizit morung ase to. Tai Ahom khan, apnar khan bahar te ase koile bhitor te ahi jabi. Sabi de to. Enika ase, nijor nijor morung te jama kurina. Etu Wakching, Wakching. Upor te bi ase de. Etu tu morung ase de, etu bi. Etu aji tahan khana kuri ase de. Olop side. Sorry, sorry. Eko nai, eko nai, eko nai. Sorry, but we are getting late. Tahan jabo de na. Mohan jam bi, mohan rasta kati di, mohan buto. Ini dengan kakak apa? Nana pangala. Kobong ji. Itu tohok lang na. Etu tattoo face te mara tu etu khan ase de. Original, original. Original, original. Original ase de. Etu khan ase purana baba khan na. Yo, yo. Nalobo? Cut, cut. Yes. Manu bishi jama hoina. Ase de. Etu Mon 46 AC. Phone lo. Phone number de kya? But Gate te manu khan aha jawa. 47. Mari ase, ball-tu mari ase. Morom, morom da. Mukha. Opor te manu bishi ase. Patta hoi, patta hoi, morom, morom de. Morom to morom sabo najane bishi. Etia lockdown hoise sob manu. Eneka. Etu, etu. Yate bi program mari ase. Khai mai to nyo, khai mai to. Sob nijor nijor la morom te bonduk maribo, log drum maribo, enika ase etia time te. Bishi mari na ase. Aya, tea bagan, tea bagan. Eman bhal sabi toh, ayo. Let me highlight today's program. Konyak Heritage Complex celebration of Konyak Aoleang Annual 2025 program. Special guest, Dr. Chief Minister Nagaland. Aya, tea bagan te sob te bohi na. Union Minister for Education and Department of North Eastern Region, Government of India. Wah, tea bagan te boha khan toh sabi toh. Bapre, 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 iman sundor. Etu iman sundor ase. Are po. Flower te eman bhal. Report on Culture, Konyak Heritage Complex, Shri W. Chingam Konyak, Honorable Advisor, Geology and Mining, DUDA, Government of Nagaland. Special performance, Pongchau Cultural Troupe, Arunachal Pradesh, Tai Ahom Cultural Troupe, Assam. Speech from Honorable Guest, Aoleang Nagaland. Speech from special guest, vote of thanks, by Chingam Closing prayer, Reverend Michael. Etu 45 tok laga. Morung ase. Etu bonduk ase, bonduk. Dangor dangor ase. Hi, hi, hi. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Happy Aoleang, happy Aoleang. Bishi bhal para bujai ase. Mai to, mai to, mai to. Jam ni ngao ni, jam ni ngao ni. Aro ba jam to. Nang dong sa je. Oi, che, che, original tattoo khan ase, jon, baba khan na. Apu baba khan, original tattoo ase. Original tattoo khan ase. Etu baba ke tu mara nai. Namara ke tu Christian jai ase tai ke tu. Etu ni Christian tu naha ke te, etu baba khan la tu eneka mari na thakise de. Original tattoo khan ase. Eneka ase. Eneka ase baba khan na. Etu tu ajikali ola khan, young khan na. Young girl, young boy. Etu ase. Etu forefather khan para tattoo eneka mari koina, tahan tu eneka mara la ase de. Eneka na. Purana eneka mari na pai koina. Tahan tu act kurai ase, acting kurai na. Okay, thank you, thank you, thank you. Oh, sorry. Ule ta ule. Happy Aoleang, happy Aoleang.